Mi mano temblaba sobre el botón del ascensor cuando lo oí. Te quiero. Pero no puedo. No era para mí. Lo sabía. Pero esa confesión susurrada en la oficina vacía de medianoche me atravesó como una navaja oxidada, abriendo heridas que ni siquiera sabía que llevaba. En Lugo. Ciudad de secretos encerrados tras murallas romanas que han visto siglos de mentiras. Yo. Raúl. Acababa de romper mi propia ilusión. El hombre al que amaba en silencio no era un bloque de hielo intocable, sino un alma rota, tan atrapada en el armario de la vergüenza como yo mismo. Y lo peor, si él no podía liberarse. ¿Qué esperanza tenía yo de salir vivo de esta farsa? Pensaba que Santiago me veía solo como un engranaje más en la maquinaria de su empresa, el asistente eficiente que aparecía con el café negro humeante a las 8 en punto, el que organizaba su agenda con precisión quirúrgica, el que desaparecía en cuanto terminaba su labor sin dejar rastro de humanidad. Cada mañana, al cruzar el umbral de su despacho en el centro de Lugo, ese edificio moderno de cristal y acero que contrastaba con las fachadas de piedra del casco antiguo, sus ojos azules, fríos como el granito de las murallas en invierno, me rozaban apenas un segundo. Gracias, Raúl, murmuraba con esa voz grave que resonaba en mi pecho como un tambor lejano, pero sin un atisbo de calidez, sin una grieta que dejara pasar la luz. Yo asentía, tragándome el nudo que se formaba en mi garganta, y salía a toda prisa del despacho, temiendo que mi mirada, esa traidora que se demoraba en la curva de su mandíbula o en el nudo impecable de su corbata, delatara el hambre voraz que me consumía por dentro. Lugo no es un lugar para sueños prohibidos, es una trampa de niebla y tradición, donde el viento del Miño trae ecos de gaitas y rezos católicos que ahogan cualquier susurro de disidencia. Aquí, en esta provincia gallega de calles empedradas y plazas donde las vecinas se confiesan los pecados ajenos sobre un café con leche, las apariencias son murallas más impenetrables que las romanas que rodean la ciudad desde hace 2000 años. Mi familia me había moldeado a golpes de silencio y culpa, madre viuda, con su rosario colgando del cuello como una soga invisible, y cenas eternas llenas de chismes sobre ese pobre chico que vive con su madre porque no encuentra mujer decente. A los 28 años, aún compartía con ella un piso viejo en la Rua Nova, con techos bajos que parecían aplastarme el alma cada noche. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? ¿Hijo? ¿A casarte? ¿A darme nietos? Me preguntaba los domingos, mientras pelaba patatas para el cocido con manos arrugadas por años de lavado y oración. Yo forzaba una sonrisa. Mentía con un pronto. Mamá. ¿Pronto? Y me escapaba a mi habitación, un cuartucho con pósters descoloridos de fútbol del Depor, a imaginar brazos fuertes que me envolvieran, labios que no olerían a tabaco rancio ni a reproche divino, sino a libertad prohibida. Santiago irrumpió en mi vida hace 2 años como un vendaval disfrazado de rutina. El nuevo CEO de Teclugo, una startup de software que prometía inyectar vida digital a la economía estancada de esta ciudad de provincia. Alto, con el pelo negro azabache peinado hacia atrás en un estilo que gritaba control absoluto, y una mandíbula cuadrada que parecía esculpida por un escultor renacentista. Encajaba en sus trajes italianos como si fueran una segunda piel. La primera vez que lo vi, en la sala de entrevistas del edificio principal, con sus paredes blancas y el olor a café recién hecho, sentí que el suelo de mármol se abría bajo mis pies, tragándome hacia un abismo de deseo inmediato. Necesito a alguien leal, discreto y que no haga preguntas innecesarias, dijo, clavándome esos ojos azules que parecían perforar el alma, evaluándome no como a un hombre, sino como a un instrumento. Firmé el contrato esa misma tarde, con la mano temblorosa,
ignorando la voz interior que susurraba peligro. Raúl. Esto te va a destrozar. Desde entonces, mis días se convirtieron en un ritual de adoración reprimida. Un ciclo vicioso de proximidad tortuosa. Le preparaba las reuniones con inversores de A Coruña o Vigo. Archivaba sus correos electrónicos con precisión obsesiva. Le recordaba las citas con proveedores gallegos que olían a mar y a pulpo. En las pausas, esos breves momentos cuando el bullicio de la oficina se calmaba. Lo observaba desde mi escritorio adyacente. Hipnotizado por detalles que me quemaban, como tamborileaba los dedos largos sobre la mesa de caoba cuando meditaba un problema técnico. Como se pasaba la mano por la nuca, desordenando ligeramente el pelo. Cuando la frustración lo invadía como una ola. Una vez, durante una tormenta feroz que azotaba Lugo con relámpagos que iluminaban las murallas como en un cuadro de El Greco, se quedó hasta tarde depurando un código defectuoso. Yo, por supuesto, me quedé también, fingiendo lealtad laboral. Un trueno retumbó, sacudiendo las ventanas. Y él murmuró entre dientes: odio las tormentas. Me hacen sentir expuesto. Me acerqué sigiloso al armario de suministros. Saqué una manta raída que guardaba para emergencias. Y se la tendí. ¿Para el frío? Señor. Dije. Mi voz un hilo tenso. Nuestros dedos se rozaron al pasarla, un contacto eléctrico. Fugaz como un parpadeo. Y por un segundo eterno. El mundo se detuvo, el aire cargado de ozono. Su colonia amaderada invadiendo mis sentidos. El latido de mi corazón ahogando el rugido de la lluvia. Luego, él se apartó bruscamente, envolviéndose en la manta con un gracias seco, casi gruñido. Y yo volví a mi escritorio con las piernas de gelatina. El pulso martilleando como el tambor de una fiesta en San Froilán. Pero había fisuras en su fachada de granito. Grietas que yo atisbaba en momentos de descuido. Durante las noches de festival. Cuando Lugo se transformaba en un laberinto de luces parpadeantes. Gaitas ululantes y puestos de empanada humeante en la plaza mayor. Lo veía beber más de la cuenta en el bar de la esquina. Solo entre la multitud ebria. Una vez, con las mejillas enrojecidas por el orujo y los ojos vidriosos, se inclinó hacia mí en una parte y confió: esta ciudad me asfixia. Raúl. Todo es fingir. Capa tras capa de mentiras que pesan como plomo. Asentí. El aliento contenido. Sin atreverme a indagar más profundo. Temiendo que mi voz delatara el eco de mi propia asfixia. Al día siguiente. En la oficina. Actuaba como si la noche no hubiera existido, órdenes precisas. Sonrisas profesionales para los clientes. Yo, en cambio, atesoraba cada sílaba como un relicario. Reviviéndola en la soledad de mi cama estrecha. Donde el colchón hundido parecía burlarse de mis anhelos. La oficina de Lugo era nuestro microcosmos aislado. Un búnker de fluorescentes y teclados contra el juicio implacable de las calles exteriores. Mis compañeros, un puñado de informáticos con camisetas raídas del Deportivo de La Coruña. Barbas desaliñadas y chistes machistas que olían a cerveza rancia, me trataban como al chico de los recados. Un apéndice útil pero prescindible. Raúl. Trae unas cañas para la reunión. Que estos códigos no se debujean solos. Gritaban desde sus cubículos. Y yo obedecía con una risa forzada que me raspaba la garganta. Para no romperme en llanto por la invisibilidad que me devoraba. Santiago nunca intervenía en esas humillaciones menores, solo observaba desde su despacho acristalado.
Con esa expresión impenetrable que podía ser indiferencia o protección. ¿Quién sabe? Me torturaba la duda. Alguna vez notaba cómo mis ojos se demoraban en la silueta de sus hombros anchos bajo la camisa blanca. O cómo mi voz se quebraba ligeramente al pronunciar su nombre en las llamadas a proveedores. El señor Santiago lo espera a las 3. Una tarde de otoño. Con las hojas amarillentas del castaño cubriendo las murallas como un manto melancólico y el aire cargado del olor a tierra húmeda. Ocurrió lo impensable. El primer ladrillo que derribó mi muralla de negación. Estaba limpiando su despacho, una excusa patética que me inventaba para orbitar cerca de él. Inhalando los restos de su presencia. Cuando revolví sin querer el cajón inferior de su escritorio. Ese repleto de papeles amarillentos y clips oxidados. Allí. Entre facturas olvidadas. Asomó una foto Polaroid descolorida por el tiempo. Era él. Santiago. Pero más joven. Quizás 20 y tantos. Con el pelo revuelto por el viento y una sonrisa genuina que nunca le había visto. Lo abrazaba por la cintura un chico de mi edad. Moreno y risueño. Ambos posando en una playa de las Rías Baixas, arena blanca. Olas turquesas. El sol gallega derramando oro sobre sus pieles desnudas hasta la cintura. Mi corazón se aceleró como un motor averiado. El pulso retumbando en mis oídos. ¿Un hermano perdido? ¿Un amigo de juventud? Pero no, la forma en que Santiago lo miraba. Con esa ternura posesiva. Con los ojos entrecerrados en una promesa íntima. Dios mío. Esa mirada era el espejo exacto de la que yo le dedicaba en secreto cada día. Un hambre devoradora disfrazada de lealtad profesional. Temblando. La devolví al cajón. Cerrándolo con cuidado. Y salí tambaleante al parking trasero. Donde el humo de mi cigarro se fundía con la niebla perpetua de Lugo. Mientras mi mente giraba en espiral, ¿quién era ese fantasma del pasado? ¿Y qué significaba para mis ilusiones rotas? Desde ese descubrimiento. Todo en mí se torció como una rama bajo la galerna. Empecé a cazar pistas con la obsesión de un detective en una novela negra. Un correo electrónico borrado a medias en la papelera digital. Con el nombre Miguel asomando como un reproche, un llavero de cuero con iniciales entrelazadas, S y M, que él escondía rápidamente en el bolsillo de su pantalón al notar mi mirada. Me odiaba por esa vigilancia sórdida. Por convertirme en el espía que tanto detestaba en los chismes familiares. Pero el amor es un virus que corrompe sin piedad. Un ladrón que no pide permiso para saquear el alma. En las noches largas. Cuando el reloj de la catedral daba las horas con su badajo grave. Soñaba con confrontarlo, irrumpir en su despacho al atardecer. Cerrar la puerta con llave y susurrarle, yo también te veo. Santiago. Te veo entero. Y te quiero con cada grieta de mi ser. Pero el miedo era un grillete más fuerte que cualquier cadena, el despido inmediato. El escándalo que mancharía mi currículum en esta ciudad pequeña donde todos se conocen. La decepción lacerante de mi madre si se enteraba de esa inclinación antinatural. Como la llamaba el cura en sus sermones dominicales. Así que callaba. Acumulando el veneno en mi interior. Mientras Lugo seguía su ritmo imperturbable, mercados matutinos con olor a pan recién horneado. Ancianos jugando a la brisca en los portales. Y yo. Un fantasma entre sombras. Esperando el trueno que lo cambiara todo. La presión se acumulaba en mi pecho como la lluvia interminable sobre los tejados de pizarra de Lugo. Gota a gota. Hasta formar un lago de ahogo que amenazaba con desbordarse en cualquier momento. Cada día. Al verlo cruzar la puerta principal de Texlugo con su maletín de cuero negro balanceándose al ritmo de sus pasos decididos. Sentía el peso invisible de lo no dicho aplastándome las costillas. Robándome el aliento. Intentaba mantenerme profesional.
Mecánico en mis tareas, archivar. Programar. Servir. Pero mi cuerpo me traicionaba en detalles minúsculos. Un café derramado sobre su escritorio que dejaba manchas marrones como lágrimas secas. Un archivo digital mal ordenado que provocaba un suspiro exasperado de sus labios. Concéntrate. Raúl. Joder. Me regañaba en voz baja mientras fregaba la mancha con un trapo húmedo. Pero ¿cómo diablos concentrarse cuando su colonia, esa mezcla sutil de sándalo y cítricos, impregnaba el aire como una promesa rota? ¿Un sinuelo que me atraía hacia el borde del precipicio? En casa. El refugio se convertía en otra jaula. Mi madre. Con sus rosarios de nácar entre los dedos callosos y sus novelas rosas apiladas en la mesita de noche como Biblias profanas. Notaba mi distracción como un sabueso olfatea la caza. Estás raro últimamente. Hijo. ¿Es una chica? ¿Alguna moza de la oficina que te tiene despistado? Cuéntale a tu madre. Que yo sé de estos líos del corazón. Mentía con fluidez practicada, atribuyéndolo al estrés del trabajo. Y ella suspiraba profundo, santiguándose como si invocara a la Virgen para mi alma perdida. El trabajo no te quita el color de la cara así. Ni te deja esas ojeras como Mapamundi. Tenía razón. Por supuesto, mis noches eran cartografías de insomnio. Horas robadas al sueño imaginando escenarios imposibles, Santiago irrumpiendo en mi piso. Apartando a mi madre con una excusa cortés. Y tomándome en brazos contra la pared desconchada. Sus manos explorando lo que yo solo tocaba en sueños febriles. ¿Y si él era como yo? ¿Y si esa foto desenterrada era la prueba tangible de un amor truncado por las tijeras de la sociedad? ¿Y yo? Raúl. El humilde asistente. Podía ser el hilo que tejiera el siguiente capítulo. ¿Uno de redención y pasión compartida? Una semana exacta después de desenterrar ese secreto fotográfico. Llegó la invitación formal a la cena de gala anual de Teclugo. Un evento pomposo diseñado para engatusar a inversores locales y atraer fondos de Europa. Se celebraría en el Parador de Lugo. Ese hotel señorial enclavado dentro de las murallas romanas. Con salones de techos abovedados que olían a historia y a leña crepitante. Y vistas al río Miño serpenteando como una vena plateada bajo la luna. Necesito que vengas como mi colaborador más cercano. Raúl. Mantén los ojos abiertos y las orejas atentas. Me dijo Santiago en una reunión de equipo. Su mirada fija en los gráficos proyectados en la pantalla. Evitando la mía como si quemara. Mi pulso se disparó como un cohete en la festa da historia. El corazón latiendo contra las costillas. ¿Colaborador más cercano? Sonaba a eufemismo elegante para el que limpia mis desastres y finge no existir. Pero acepté de inmediato. Con un por supuesto. Señor, que salió demasiado entusiasta. Pasé los días previos obsesionado con mi imagen, alquilé un traje negro de un primo en la Rua do Castro. Que me quedaba ajustado en los hombros y me hacía sentir expuesto. Vulnerable. Como si cada costura gritara mi secreto. La noche de la gala. Lugo se había engalanado con las luces tempranas de Navidad, guirnaldas parpadeantes en los balcones de la Praza do Corvo. Villancicos gaiteros flotando en el aire frío. Transformando la ciudad en un escenario teatral donde todos actuaban sus roles asignados. Entré al parador nervioso como un novio en su boda. El estómago revuelto por un cóctel de ansiedad y anticipación. Buscando a Santiago entre la multitud de trajes oscuros. Joyas relucientes y risas forzadas de ejecutivos con copas de albariño en la mano. Lo encontré en el balcón exterior. Solo. Exhalando humo de un cigarro con vistas a las murallas iluminadas. Su silueta recortada contra el cielo estrellado como una estatua griega en exilio. ¿Estás bien?
murmuró cuando me vio aproximarme. Sus ojos azules recorriéndome de arriba a abajo por primera vez con algo que no era indiferencia, un destello. Quizás curiosidad. Quizás hambre reprimida. Tragué saliva. La corbata apretándome como una soga. Gracias. Usted también luce impecable. Como siempre. Hablamos de banalidades para romper el hielo, el tiempo caprichoso de Galicia. Los inversores pesados de Vigo que prometían oro pero entregaban plomo. Pero había una corriente subterránea en el aire. Una electricidad estática que me hacía sudar bajo el traje, erizándome la piel como si el balcón entero estuviera cargado de tormenta inminente. Entonces, como un recordatorio cruel del guión social, apareció ella, Elena, la directora de marketing, con su vestido rojo ceñido y su risa estridente, colgada del brazo de Santiago como una enredadera parásita en una fachada antigua. Santiago. Querido. Ven. Hay que saludar a los socios de Madrid. No seas maleducado. Ronroneó, arrastrándolo de vuelta al salón principal con uñas pintadas de carmín clavadas en su manga. Él se tensó visiblemente, los hombros rígidos, la mandíbula apretada. Pero forzó esa sonrisa falsa, pulida para el mundo exterior, la que reservaba para fotos corporativas y cenas familiares. La vi llevárselo. Y algo dentro de mí se resquebrajó como cristal bajo un martillo, celos ácidos subiendo por mi garganta, mezclados con una piedad amarga por él, por esa farsa que lo carcomía. Seguí la fiesta solo, bebiendo copas de Ribeiro más rápido de lo prudente, ignorando las miradas curiosas y las palmadas en la espalda de colegas ebrios. ¿Dónde está tu jefe? ¿Raúl? ¿Te dejó plantado con las viudas? Bromeaban con guiños machistas. Ocupado con asuntos importantes. Respondía yo, la voz amargada como bilis, mientras mi mente gritaba la verdad, ocupado fingiendo una vida que no era suya. Hacia la medianoche, cuando el salón empezaba a vaciarse y el aire se cargaba de promesas de resaca, escapé al jardín trasero del parador. Un oasis de setos podados y bancos de piedra fría que olían a jazmín marchito. El viento nocturno me aclaró la cabeza nublada por el alcohol, pero no calmó el torbellino en mi corazón. Oí pasos crujiendo sobre la grava, era él. Santiago. Con la chaqueta desabrochada y el pelo revuelto por la brisa. Te fuiste sin despedirte. Eso no es propio de ti, dijo. Su aliento teñido de whisky escocés. Un lujo que se permitía en noches como esta. Me giré lentamente. Y por un instante eterno estuvimos demasiado cerca, el calor de su cuerpo cortando el frío, su colonia envolviéndome como un abrazo no dado. Lo siento, señor. Solo necesitaba aire. Quise decir más. Confesar el caos que él provocaba en mí. Pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas. Él suspiró hondo, apoyándose en la balaustrada de hierro forjado, mirando las luces distantes de la ciudad. Esta vida que llevo es una jaula dorada. ¿Sabes, Raúl? En Lugo, un hombre como yo no puede permitirse debilidades. Todo es fingir, capa tras capa, hasta que te ahogas en tu propia máscara. Se cayó abruptamente, como si hubiera rozado un borde prohibido. Sus ojos fijos en las estrellas indiferentes. Mi corazón gritó en silencio, di lo que yo ya sé. Por Dios. Dilo. Pero solo logré susurrar, puedo escucharte. Si quieres.
Sin juicios. Sin preguntas después. No quiso. Se enderezó de golpe, ajustándose la chaqueta con manos temblorosas, restaurando la armadura. Olvídalo todo. Buenas noches, Raúl. Ve a casa. ¿Y se marchó? Sus pasos resonando en la grava como disparos lejanos, dejándome solo con el eco fantasmal de lo que casi fue una confesión. Un puente entre nuestras prisiones paralelas. Esa noche, de regreso en mi piso, con el metro traqueteando subterráneo y mi madre roncando suavemente en la habitación contigua, lloré por primera vez en años, lágrimas calientes y silenciosas empapando la almohada. No por un rechazo explícito, sino por la certeza demoledora de que ambos éramos meros fantasmas atrapados en la misma celda húmeda de Lugo, invisibles el uno para el otro en la luz del día. Los días subsiguientes fueron una tortura refinada. Un goteo de agonía que erosionaba mi cordura. En la oficina, su frialdad se agudizó como una hoja afilada, órdenes lanzadas como dardos. Raúl. El informe de ventas. Ahora. Reuniones convocadas sin incluirme. Como si mi presencia contaminara el aire. Yo respondía con una eficiencia robótica, tecleando datos con dedos entumecidos. Pero por dentro bullía un volcán de resentimiento y deseo. Encontré refugio en pequeñas rebeliones patéticas. Actos de sabotaje sutil que me devolvían un ápice de agencia, un café preparado con una cucharada extra de azúcar. Sabiendo que lo detestaba por su amargor puro, un email de confirmación con un chiste inocuo insertado al pie. Un guiño que él ignoraba pero que me hacía sentir vivo. Nada grave. Nada que pusiera en riesgo mi precario empleo. Pero suficiente para recordarme que aún respiraba. Que no era solo un eco de su sombra. Entonces, como un mazazo del destino, irrumpió el proyecto estelar, una fusión ambiciosa con una empresa tech de Madrid. Un baile de números y promesas que podía catapultar Lugo al mapa nacional o hundirla en la irrelevancia. Santiago se transformó en un león enjaulado, gritando órdenes por teléfono a abogados invisibles, paseando de un lado a otro del despacho con las mangas arremangadas, revelando antebrazos velludos que me distraían como un imán. Yo era su sombra fiel, calmando a empleados histéricos con sonrisas tranquilas, preparando pilas de documentos hasta la madrugada bajo la luz azulada de la pantalla. Una noche, con la lluvia gallega golpeando las ventanas como dedos impacientes y la oficina desierta salvo por el zumbido de los servidores, quedamos solos él y yo. Un dúo improbable en el silencio opresivo. No sé cómo lo haces, Raúl. Mantener esa calma de acero en medio del caos, murmuró. Su voz ronca y vulnerable, frotándose los ojos enrojecidos por el insomnio. Me acerqué un paso, osado por la fatiga compartida, el corazón en la garganta. Porque confío en ti, señor. En que lo resolverás todo. Como siempre. Nuestras miradas se cruzaron entonces. Un choque frontal. Y en sus ojos vi el abismo abierto, deseo crudo bullendo bajo la superficie. Miedo paralizante como raíces de roble. Resignación pesada como la niebla de la mañana. Se apartó bruscamente, rompiendo el hechizo, recogiendo papeles con manos temblorosas. No confíes demasiado en mí, Raúl. Te decepcionaría. Salió sin mirar atrás, la puerta cerrándose con un clic definitivo. Y yo me quedé allí, inmóvil, con el sabor amargo de la casi confesión en la lengua, preguntándome cuánto tiempo más podría soportar esta danza al borde del colapso.
La niebla densa del invierno lugués envolvía la ciudad como un sudario gris, calando hasta los huesos y reflejando con cruel precisión el velo que cubría mi propia alma exhausta. Cada interacción con Santiago se había convertido en un baile precario sobre el filo de una navaja afilada. Un roce accidental de dedos al pasarle un bolígrafo que me quemaba la piel como brasa. Una orden profesional que sonaba en mi oído como una caricia disfrazada de mando. Intenté distanciarme, pidiendo turnos extras en el archivo polvoriento del sótano, rodeado de cajas amarillentas y el olor a papel mohoso. Pero él me buscaba con una persistencia que rayaba en la obsesión. Raúl. Necesito el informe de presupuestos para la fusión. Raúl. ¿Dónde demonios está el contrato con los proveedores vascos? Su voz. Antes un muro de indiferencia. Ahora llevaba un matiz de urgencia febril. Un hilo de vulnerabilidad que me desarmaba por completo, dejándome expuesto y anhelante. En el piso familiar. La presión se multiplicaba como hongos en la humedad gallega. Mi hermana menor. Carmen, esa fuerza de la naturaleza con pelo rizado y ojos vivaces, que había huido a Santiago de Compostela persiguiendo un máster en turismo. Regresó de visita con su novio a cuestas. Un tipo fornido de Ferrol con tatuajes de anclas y planes de boda inminentes en la catedral. Tú eres el siguiente en la lista. Raúl. Encuentra a alguien decente de una vez. Que mamá ya no es eterna para esperar nietos. Bromeaba ella durante las comidas, sirviendo raxo con patatas revoltas. Su risa llenando el comedor angosto. Pero sus palabras eran cuchillos disfrazados de afecto. Cortando hondo en mi fachada, decente en el código lugués significaba mujer católica. Hijos en la pila bautismal. Misa dominical en San Froilán sin faltar. Yo desviaba el tema con chistes flojos sobre el trabajo. Pero el silencio que caía después era ensordecedor. Un vacío que mi madre llenaba con suspiros y avemarías murmuradas. Una noche, después de una botella de sidra casera que Carmen había traído de su hórreo compostelano, el alcohol aflojó mis cadenas. Mamá. Hay alguien. Alguien que me hace sentir vivo de verdad. Ella levantó la vista del fregadero, los ojos brillando con ilusión romántica. ¡Ay! Hijo. ¿Es guapa? ¿De la oficina? Dile que venga a cenar. Que le hago un caldo gallego que la enamora. Me tragué las lágrimas amargas junto con el nudo en la garganta. El secreto ardiendo como ácido. Y me excusé con un bostezo fingido, refugiándome en mi habitación para llorar contra la almohada, maldiciendo la jaula invisible que me ataba. En la oficina. El drama se cocía a fuego lento. Un caldo espeso de tensiones no resueltas. Los rumores empezaban a filtrarse como humo bajo la puerta. Santiago está raro últimamente. ¿No? Bebe como un marinero en tormenta. Discute con Elena por tonterías. Ella. La novia oficial, esa fachada rubia y ambiciosa que desfilaba por los pasillos con tacones que resonaban como veredictos. Era el pegamento que mantenía unida la ilusión pública de Santiago. Todos en Teclugo lo sabíamos. O lo intuíamos, cenas arregladas para las fotos en redes corporativas. Besos castos en eventos que no pasaban de la mejilla. La vi una vez irrumpir en su despacho sin llamar, riendo coqueta con un informe en la mano. Y él respondiendo con rigidez glacial. Los ojos fijos en la pantalla como si ella fuera un holograma. Sentí celos. Sí. Un veneno verde que me corroía las venas. Pero también una piedad profunda. Un eco de mi propia farsa. ¿Cuánto tiempo más podía durar esa charada antes de que el telón cayera y nos sepultara a todos bajo los aplausos fingidos? El punto de inflexión, ese volcán dormido que estalló sin aviso, llegó en una mañana de febrero gélida y gris.
Cuando el sol se negaba a asomarse sobre las murallas y el hielo cubría los adoquines de la Plaza Mayor como una capa de olvido. Entré en su despacho con la pila de papeles para la fusión madrileña bajo el brazo. El corazón latiendo con la rutina del deber. Y lo encontré al teléfono. La voz quebrada como cristal pisado. Miguel. Por favor. No me llames más. Esto se acabó hace años. ¿Entiendes? No puedes arrastrarme de vuelta al infierno. Colgó con un golpe seco. Y cuando se giró, vi las lágrimas frescas surcando sus mejillas, las primeras que presenciaba en él. Grietas en el granito que lo humanizaban y me destrozaban a partes iguales. Raúl. Sal del despacho. Ahora. Ordenó. Pero su tono era suplicante. No autoritario. No salí. Mis pies se clavaron en la alfombra como raíces. ¿Quién es Miguel? Pregunté. Las palabras saliendo solas. Traidoras y liberadoras a la vez. Rompiendo el dique de mi silencio. Se congeló en su silla. El rostro palideciendo bajo la luz fluorescente. Como si le hubiera arrancado la piel. No es de tu incumbencia. Raúl. ¿Fuere? Pero su voz temblaba. Un hilo frágil a punto de romperse. Insistí. Suave pero implacable. El pulso atronando en mis sienes, lo vi en la foto. Esa de la playa en las rías. Te mira como si fueras el sol. Su mandíbula se desencajó. Los ojos azules ensanchándose en horror puro. ¿Espiabas mis cosas? ¿En serio? Raúl. ¿Tanto te importó? No lo negué, el mentiroso profesional en mí había muerto esa mañana. El silencio se estiró como una eternidad. Pesado como el humo de un incendio lejano. Hasta que estalló en él como una represa rota. Sí. Miguel fue mi todo. Mi amante. Mi confidente. La única persona que vio más allá de esta máscara de hijo perfecto que mi familia me impuso. Nos conocimos en la Universidad de Vigo. Nos amamos en secreto durante años. Hasta que mi padre lo descubrió, ese viejo cabrón con su Biblia y su odio disfrazado de tradición. Me obligó a romper. A exiliarlo de mi vida. A fingir que era el heredero recto. El CEO intocable. En Lugo. No hay espacio para maricones como nosotros. Raúl, solo tumbas abiertas esperando que nos lancemos. La palabra cruda, maricones, me golpeó como un puñetazo en el plexo solar. Un eco de los insultos oídos en patios de colegio. Pero en su boca era liberación. Un grito ahogado que resonaba en mi propia garganta. Lloró entonces. Sollozos roncos y entrecortados que sacudían su cuerpo fornido. Y yo también. Lágrimas calientes rodando por mis mejillas mientras el mundo se reducía a ese despacho claustrofóbico. Me acerqué despacio. Como a un animal herido. Y esta vez no se apartó, lo abracé con fuerza. Sintiendo su rigidez inicial ceder como hielo bajo el sol. Sus sollozos ahogados contra mi hombro. Mojando mi camisa con sal de verdades ocultas. Yo también. Santiago. Yo también soy como tú. Te quiero desde el primer día que entraste por esa puerta. Desde que tu voz me erizó la piel. No estás solo en esta mierda. Se apartó de golpe. Horrorizado. Los ojos rojos buscando escape en las paredes. No. Raúl. No puedes quererme. Yo arruino todo lo que toco, a Miguel lo destrocé. A mi familia la decepciono.
A la empresa la hundo con mis mentiras. Aléjate. Por tu bien. Salió corriendo del despacho. La puerta rebotando contra el marco. Dejándome arrodillado en el suelo. El mundo derrumbándose en fragmentos irreparables a mi alrededor. El eco de su confesión reverberando como un trueno en mi cabeza. Pasaron días de agonía pura. Un limbo de emails fríos y delegaciones impersonales que Santiago enviaba desde su aislamiento. No pisaba la oficina, rumores decían que estaba enfermo. Pero yo sabía la verdad, lamiendo heridas en su piso del centro histórico. Rodeado de libros de contabilidad y botellas vacías. Yo vagaba por los pasillos como un zombi. Ignorando las llamadas insistentes de mi madre, hijo. ¿Qué te pasa? Ven a comer pulpo. ¿Qué te anima? Respondiendo con monosílabos que ocultaban el caos interior. Una noche. Toqué fondo de manera espectacular, me emborraché en un bar cutre junto a la muralla. Ese antro de paredes ennegrecidas por el humo donde los parroquianos mascullaban maldiciones contra el gobierno central. Un desconocido. Un tipo con bigote amarillento y ojos inyectados en vino. Me miró mal al ver mis lágrimas. Murmurando marica sensible lo bastante alto para que lo oyera. Explote, vete a la mierda con tus prejuicios de mierda. Viejo. Ojalá te pudras en tu odio rancio. Los gritos escalaron. Sillas volcadas. Y la policía local, esos polis gallegos con acento suave pero manos firmes, me sacó a rastras. Esposado como un delincuente común. Me llevaron al piso tambaleante. Y mi madre. Al abrir la puerta en camisón floreado. Solo me miró con ojos de decepción infinita, Dios te guarde. Hijo mío. ¿Qué he hecho mal para que acabes así? Su silencio posterior. Mientras me ayudaba a desvestir y me metía en la cama como a un niño. Era peor que cualquier golpe físico, era la confirmación de que mi secreto no solo me destruía a mí, sino que envenenaba todo lo que tocaba. El vacío dejado por la confesión era un abismo negro e insondable. Un pozo donde caí sin red. Girando en espirales de duda y anhelo que me dejaban sin aliento al amanecer. Santiago regresó a la oficina una semana después. Como un espectro de sí mismo, ojeroso. Con la piel tirante sobre los pómulos y un delgadez que acentuaba las sombras bajo sus ojos azules. Nuestras interacciones se redujeron a un ritual formal. Gélido como el hielo del Miño en invierno, el informe de la fusión. Por favor. Sí. Señor. Aquí está. Pero bajo esa superficie pulida bullía un magma de emociones no resueltas, yo quería gritar verdades. Él huía de cualquier mirada prolongada. Elena. Con su radar de ambición afilado. Notó el cambio inmediato, me lanzaba miradas venenosas en las reuniones de equipo. Sus labios pintados curvándose en sonrisas falsas. Cuida tu lugar. Raúl. No todos somos prescindibles aquí. Siseó una vez en el pasillo. Pasando rozándome con el hombro como una amenaza velada. Intenté reconstruirme. Forzar una normalidad que se deshacía como humo. Salí con un grupo de amigos, esos compañeros de infancia con trabajos estables en el ayuntamiento y cervezas eternas en el pub de la Ruada Soidade. A la Festa da Historia. El festival histórico donde Lugo se vestía de romanos y celtas. Calles llenas de antorchas y tambores que pretendían evocar glorias pasadas. Me disfracé de gladiador improvisado. Con una sábana teñida y un casco de cartón. Riendo forzado ante las bromas sobre conquistas y mujeres. Pero el disfraz pesaba como plomo. Recordándome la máscara que ya llevaba puesta. En medio de la multitud ebria. Entre olores a chorizo asado y vino tinto derramado. Lo vi, a Santiago. Solo en un rincón de la Plaza Mayor.
bebiendo de una jarra con la mirada perdida en las antorchas danzantes. Nuestros ojos se encontraron a través del gentío. Un imán invisible atrayéndonos. Y el mundo se contrajo a ese punto de conexión ardiente. Me abrí paso. El corazón en la garganta. Hablemos. Por favor. No podemos seguir así. Negó con la cabeza. Los labios apretados. Pero lo seguí cuando se escabulló fuera del bullicio. Hacia las murallas oscuras donde la piedra romana absorbía los ecos de la fiesta como secretos centenarios. Allí. Bajo la luna plateada que bañaba las almenas en un resplandor fantasmagórico. Explotó el clímax. Un torbellino de emociones contenidas que nos barrió como una galerna repentina. ¿Por qué coño me lo dijiste todo aquel día? Raúl. ¿Por qué me obligas a sentir esto? ¿A remover la mierda que enterré hace años? Rugió él. La voz un trueno ahogado por el miedo. Las manos cerradas en puños contra la piedra fría. Porque mereces ser libre. Joder. Porque te amo desde que te vi. Y ver cómo te pudres en esta mentira me mata a mí también. Respondí. Las palabras saliendo como balas. Impulsadas por 2 años de silencio acumulado. Lo besé entonces. Impulsivo y desesperado. Mis labios chocando contra los suyos con la fuerza de un dique roto, salado por lágrimas no lloradas. Hambriento de todo lo negado. Por un instante eterno. Respondió, sus labios se abrieron en rendición. Su lengua explorando la mía con furia contenida durante años. Manos enredándose en mi pelo. Cuerpos presionándose contra la muralla áspera en un abrazo que dolía y sanaba a la vez. Fue éxtasis puro y catarsis brutal. Lágrimas mezcladas con besos salados. El mundo reduciéndose al latido compartido. Al calor de su piel bajo la camisa desabotonada. Pero duró lo que un suspiro en la tormenta, se apartó jadeante. Los ojos desorbitados por el pánico. El pecho subiendo y bajando como un fuelle. No puedo. Raúl. No aquí. No ahora. Mi familia me desheredaría en un santiamén. La empresa se iría al carajo con el escándalo. Y Lugo. Esta puta ciudad me lincharía en la Plaza Mayor. Que nos linchen. Entonces. Que arda todo si es por estar a tu lado. Grité de vuelta. La voz quebrándose en sollozos. Las manos aferradas a su chaqueta como anclas. Discutimos en susurros intensos. Voces bajas para no alertar a los transeúntes borrachos. Pero palabras afiladas como navajas, él confesó el odio visceral de su padre, un terrateniente gallego de bigote blanco y venas hinchadas por la rabia. El exilio forzado de Miguel a Barcelona con promesas de silencio a cambio de dinero. La soledad que lo carcomía como herrumbre en el alma. Yo vertí mis miedos, la madre devota que me vería como un monstruo. La invisibilidad que me había convertido en un cascarón vacío. El terror a ser el marica del pueblo en chismes eternos. Al final. Exhaustos. Con la luna testigo indiferente. Él murmuró, necesito tiempo. Raúl. Tiempo para no arruinarte. Me dejó allí. Apoyado contra la piedra fría. Con el sabor metálico de sus labios en los míos y el corazón hecho trizas. Sangrando en la noche luguesa. Los días siguientes fueron un infierno dantesco. Un purgatorio de rumores y caos que se filtraban por los pasillos de Texlugo como niebla tóxica. Santiago y Raúl. ¿Qué pasa entre esos dos? Los vi salir juntos de la fiesta. Muy juntitos. Susurraban los informáticos en la máquina de café. Ojos curiosos pinchándome la espalda. Elena. Oliendo la amenaza a su posición.
Confrontó a Santiago en una reunión explosiva, esto es por tu culpa. ¿Con ese asistente tuyo? ¿Me estás reemplazando con él? Él. Al límite de su autocontrol. La despidió en un arrebato de furia contenida, recoge tus cosas. Elena. No necesito más veneno aquí. Un escándalo que reverberó como un terremoto. El pánico se apoderó de la oficina, inversores madrileños llamando histéricos por la inestabilidad. Empleados murmurando despidos inminentes. El aire cargado de desconfianza. Yo me dio donde pude. Calmando egos con sonrisas falsas y explicaciones vagas, solo un malentendido. Todo bajo control. Pero mi mente era un torbellino centrado en él, en el beso robado. En la promesa de tiempo que sonaba a Dios disfrazado. En el abismo que se abría entre nosotros con cada hora que pasaba sin su voz. La fusión se tambaleaba en el alambre. Reuniones virtuales llenas de caras serias y cifras rojas que Santiago manejaba con maestría fingida. Pero yo veía las grietas, sus manos temblando al firmar. Sus ojos evadiendo los míos en los pasillos. Intenté acercarme una vez. Dejando una nota en su escritorio, estoy aquí. Cuando estés listo. No huiré. Pero la encontré hecha trizas en la papelera al día siguiente. Un rechazo silencioso que me dejó sin aire. Lugo. Meanwhile. Seguía su curso impasible, mercados con olor a marisco fresco. Ancianas tejiendo en los portales. Gaitas lejanas anunciando otra fiesta donde todos fingirían normalidad. Yo caminaba por las murallas al atardecer. Tocando la piedra centenaria como si pudiera absorber su fuerza. Preguntándome si el beso había sido real o solo un espejismo nacido del alcohol y la luna. El deseo no se apagaba, ardía más fuerte. Un fuego que me consumía desde dentro. Recordándome que, por primera vez, había probado la libertad, breve. Aterradora. Adictiva, y no podía volver atrás. En las noches. Solo en mi cama. Revivía el momento, el sabor de su boca. El roce de su barba incipiente contra mi mejilla. El gemido ahogado que escapó de su garganta. Me tocaba con rabia. Lágrimas mezcladas con placer culpable. Odiándome por la debilidad pero anhelando más. Mi madre notaba el cambio, hijo. Comes como un pájaro. ¿Estás enfermo? Y yo mentía con excusas laborales. El secreto hinchándose en mi pecho como un tumor. Un día. En un arrebato de desesperación. Llamé a un viejo amigo de la universidad en Vigo. Uno que había salido del armario años atrás y ahora vivía libre en Lisboa. Raúl. Hermano. ¿Qué te pasa? Suenas como si te estuvieran ahogando. Le conté todo en un torrente, el amor no correspondido. El beso. El miedo. Y el río con ternura amarga, el primer paso es el más jodido. Pero si no luchas, te mueres por dentro. Ve por él. O vete de esa ciudad que te come vivo. Colgué con el teléfono temblando. El consejo resonando como un desafío. Pero el terror me paralizaba, ¿y si lo perdía todo por un susurro de corazón? La tormenta emocional dio paso a una real. Una de esas galernas gallegas que azotan Lugo con vientos furiosos y lluvia horizontal. Reflejando con saña el revuelo en mi alma destrozada. Santiago se aisló por completo en su piso del centro histórico, ese ático modernizado en un edificio del siglo XVII. Con vistas a la catedral que ahora parecían burlas góticas. Delegando tareas por email con un tono mecánico que dolía más que el silencio. Yo lo visitaba bajo excusas laborales endebles, traigo los documentos para firmar. Señor. Pero él abría la puerta solo a medias. Los ojos enrojecidos por noches en vela.
La barba de 3 días acentuando su vulnerabilidad. Vete. Raúl. Solo te estoy destruyendo. Como a todo lo demás. Murmuraba. La voz ronca por el agotamiento. Antes de cerrar de nuevo. Dejándome en el pasillo con el eco de su rechazo latiendo en mis oídos. Pero no me rendí, el beso había encendido una llama que no se apagaba con agua fría. Empecé a cocinar para él, platos simples de mi madre. Como caldeirada de raxo con cachelos. Envueltos en fiambreras que dejaba en su puerta con notas breves, come algo. Por favor. No estás solo. Al principio. Las ignoraba. Pero una noche de viento aullante que sacudía las persianas. Me abrió del todo. El aroma del guiso ablandando su resistencia. Hablamos durante horas en su salón minimalista, muebles de diseño escandinavo contrastando con el caos de papeles y botellas vacías. De trivialidades al principio, el tiempo caprichoso. Un partido del Celta que habíamos visto a medias. Poco a poco. Las barreras cayeron como hojas en otoño, confesó sueños infantiles de ser pintor en París. No empresario encadenado a números, rechazos pasados que lo habían marcado como hierro al rojo. En Madrid o Barcelona. Podría ser yo mismo. Sin máscaras. Dijo. Mirando por la ventana donde la lluvia trazaba ríos en el cristal. Entonces vámonos. Dejemos esta ciudad que nos ahoga. Propuse en un arrebato loco. El corazón acelerado por la audacia. El río. Un sonido amargo y roto, y mi herencia familiar. El legado de mi padre. ¿Esa empresa que es más cárcel que orgullo? No soy tan valiente. Raúl. El conflicto alcanzó su pico cuando su padre descendió sobre Lugo como un patriarca bíblico. Un hombre de 70 años con bigote blanco engominado. Mirada de acero templado por décadas de mando en viñedos gallegos. Y un crucifijo de oro colgando del cuello como arma. Llegó sin aviso para inspeccionar el negocio. Pero olfateó la tensión como un lobo a la presa herida. Lo vi en la oficina. Interrogando a Santiago en el despacho con voz de trueno, ese asistente tuyo. El tal Raúl. ¿Es confiable o solo un parásito? He oído rumores. Hijo. Santiago mintió con maestría heredada, es leal. Padre. El mejor. Pero el viejo entrecerró los ojos. Su instinto paterno detectando el hedor a secreto. Esa misma noche. Me citó en el lobby del Parador. Un rincón apartado con sillones de cuero que crujían como confesionarios. Sé lo tuyo. Marica de mierda. Aléjate de mi hijo o te arruino, sin trabajo. Sin referencias. Sin piedad en esta ciudad que come a los débiles. Tragué bilis caliente. El insulto que mandóme la lengua. Pero respondí erguido, el que ama de verdad no se aleja por amenazas. Señor. Pregúnteselo a su conciencia. Al día siguiente. El enfrentamiento estalló como pólvora en el despacho de Santiago. Voces elevadas filtrándose por la puerta cerrada, un muro de cristal que no ocultaba nada. Oí fragmentos que me helaron la sangre, papá. ¿Basta? Soy gay. Joder. Y Raúl es mi salvación. No mi ruina. He vivido mintiendo por ti. Por esta familia de hipócritas. Silencio mortal. Roto solo por el tic-tac del reloj ejecutivo. Luego. Pasos pesados, el padre salió pálido como un cadáver. Murmurando herejía. Pura herejía. El rostro contorsionado en una máscara de ira y quizás, dolor genuino. Santiago colapsó en su silla. La cabeza entre las manos.
Sollozos mudos sacudiendo su cuerpo. Entré sin llamar. Instinto puro. Y lo sostuve contra mi pecho. Sus lágrimas empapando mi camisa mientras yo susurraba tonterías reconfortantes. Lo hiciste. Dios. Lo dijiste. Estoy orgulloso. Lo perdí todo. Raúl. Padre. La empresa. Mi mundo. Gimió él. Pero en su voz había un hilo de alivio. Como el primer rayo de sol tras la tormenta. La sanación comenzó lenta. Como un río que excava su cauce en la roca, renunciamos juntos a Ted Lugo en una carta formal. Vendiendo nuestras acciones a un consorcio anónimo por un monto que nos daba un colchón, no riqueza. ¿Pero libertad? Planeamos la mudanza a Barcelona. Esa ciudad arcoíris donde el Eixample bulle de cafés gais y terrazas sin juicios. Un exilio voluntario que olía a renacimiento. Mi madre. Al enterarse en una cena tensa donde serví empanada quemada por nervios. Lloró ríos, hijo. ¿Eres así? ¿Por qué no me lo dijiste? Pero al final me abrazó con fuerza. Sus manos temblorosas en mi espalda, si te hace feliz. Mi niño. Si te da paz. Ve y vive. Pero vuelve a visitarme. Que sin ti este piso es un mausoleo. Sus palabras. Entre sollozos y bendiciones a regañadientes. Fueron el bálsamo que no esperaba. Un puente frágil hacia la aceptación. Santiago. Meanwhile. Navegaba su propio duelo, llamadas ignoradas de primos lejanos. El peso de la desheredación como una mochila invisible. Pero en las noches que pasábamos juntos en su piso, cocinándola con congrelos robados de mi madre. Follando con urgencia tierna contra las paredes que pronto dejaríamos. Veía brotes de él mismo, risas genuinas. Caricias sin prisa. Confesiones susurradas al oído sobre miedos que ya no lo dominaban. Gracias por no rendirte. Raúl. Por escuchar lo que ni yo me atrevía a oír. Lugo. En el fondo, empezaba a soltar su presa, paseos por las murallas donde antes nos escondíamos. Ahora de la mano en sombras. Probando la libertad a sorbos. El pago era alto, familia fracturada. Carreras en pausa. Pero el precio de la verdad siempre lo es. Y por primera vez. Respirábamos el mismo aire. No como jefe y asistente. Sino como amantes heridos en camino a la luz. 6 meses después. En el bullicio soleado de Barcelona. El sol mediterráneo había borrado las sombras perpetuas de Lugo como un pintor borrando un boceto fallido. Dejando solo cicatrices leves que contaban nuestra historia. Santiago y yo compartíamos un ático modesto en el Poble Sec. Con balcones que daban a calles empedradas llenas de grafitis coloridos y olor a paella callejera. Trabajando freelance en diseño web para startups catalanas, proyectos que nos daban flexibilidad. No cadenas. Las mañanas eran un ritual perezoso de besos salados por el sueño. Café fuerte en tazas desparejadas y planes susurrados sobre viajes a Formentera, las tardes. Paseos por el Borne con helados de pistacho. Manos entrelazadas sin miedo bajo las palmeras. Pero el pasado no se evaporaba tan fácilmente, cartas amarillentas de su padre acumulándose en un cajón. Ignoradas como fantasmas, llamadas esporádicas de mi madre. Reconciliadas a medias, hijo. ¿Estás comiendo bien? ¿Ese Santiago te trata como rey? Su voz teñida de aceptación tentativa y nostalgia gallega. Un día de octubre. Con el mar Cantábrico aún tibio en la memoria. Recibí una carta arrugada de Lugo. Remitente tembloroso, su padre. Postrado por un cáncer que lo devoraba desde dentro.
pidiendo perdón en líneas torcidas. Me equivoqué con todo. Hijo de Santiago. El odio es un veneno que me mata ahora. Sé feliz. Los dos. Que Dios, o quien sea, os bendiga. Santiago la leyó en silencio. Lágrimas silenciosas cayendo sobre el papel como lluvia fina. Su mano apretando la mía hasta doler. Tal vez. Un día lo visité. Para cerrar el círculo. No para perdonar del todo. Volvimos a Lugo para el funeral. Un mes después, un entierro discreto en el cementerio de San Froilán. Con lluvia fina y paraguas negros como cuervos. Entramos en la iglesia de la mano. Desafiando las miradas curiosas de parientes lejanos y vecinos chismosos, ¿ese es el novio? Y nos sentamos en el banco trasero. Hombros pegados en solidaridad muda. Lugo nos vio entonces. No como herejes, sino como supervivientes, susurros de aceptación filtrándose en el aire húmedo. Un primo acercándose con un abrazo torpe, sé valiente. Como él no pudo. La ciudad. Con sus murallas eternas. Parecía un poco menos opresiva. Un capítulo cerrado con tinta agridulce. Ahora. En la playa de la Barceloneta al atardecer. Con el mar lamiendo nuestros pies descalzos y el sol hundiéndose en un fuego naranja sobre el horizonte. Santiago se inclina hacia mí. Su aliento cálido contra mi oreja, escuchaste mi corazón cuando ni yo lo oía. Raúl. Y lo salvaste de la oscuridad. Sonrío. Besándolo lento y profundo. El salitre pegándose a nuestra piel como un juramento. La vida no es un cuento de hadas rosa y perfecto, hay terapias semanales para sus traumas. Noches en que mi ansiedad por el rechazo pasado me despierta sudando. Facturas que nos aprietan el bolsillo. Pero es nuestra, con cicatrices visibles que cuentan batallas ganadas. Con risas que ahuyentan los ecos de Lugo. Con un amor que florece en libertad ganada a pulso. ¿Y si nunca hubiera espiado esa foto en el cajón? Seguiríamos fingiendo roles en esa oficina asfixiante. ¿Murallas emocionales más altas que las romanas? El amor. Como las piedras de Lugo. Encierra pero también protege, susurra verdades que, una vez oídas, no se callan más. Al final, lo que late en el pecho siempre encuentra su eco. Aunque el camino esté pavimentado de espinas y lluvia.